Malawi Today. Lero ndiye ndazuka movuta kwambiri nding'alula mokuti ena mwa iwo amene amakhala osusuka makamaka amene amafuna kuti mabwana awo aziyatama ngati apa area fetepa ndiye mundisakasakatu kuphatikiza ku State House muyimbirana mafoni kuti mukandipeze mundigwire ndikunena kuti ndili ndika conduct likely to cause the breach of peace. Ine ndimakondwera kwambiri ndikamamangidwa pa zinthu zokuti ndizachilungamo kusiyana ndi kumangidwa chifukwa chokuba, kusiyana ndi kumangidwa kuti wabera anthu osauka zinthu kapena iye wapha munthu, koma kumangidwa chifukwa chonena chilungamo ine ndimakondwera. Ndipotu ndakhalatu nthawi miyezi ija mmanditenga ijatu ndi imeneyi ka Christmas choncho ya lero ndikung'alula mopanda kumuopa wina aliyense, ndingong'alula ine ngati president wa anthu osauka amene anthu ake muzikomo akukhaliramo, muzikomo kungokhaliramo kuti anabadwira ku Malawi, koma ngati kuli ziko limene likuzunza anthu pa ziko lino lapansi ndiye ndi ziko la Malawi, limene ndili lisogoleri amene salabadwira konse kuti ndi president amene akungoyang'anira malamulo akuswedwa, president who cannot say anything, kuyang'ana maiko otizungulira akungotiseka kunena kuti ku Malawi kuli president oyang'anira zinthu zopusa zimene zikuchitika, anthu kuvala mamaski kumayenda zuwa lili ng'a kumakhapa anthu, but the president cannot say anything. A president who cannot sack anyone, atakhala kuti wapanga zopusa president yamangoyang'ana kuti cabinet minister amene akhale pamene popo, wamkulu wa parastato amene wakupanga zopusa iwo akhale pamene popo, ukamufunsa amanena kuti iyeyo sakuziwa kanthu. President womvetsa chisoni kwambiri, maiko amene tazungulira nawo akungotiseka. President who cannot even hire a new cabinet, akafuna kuchita haya kumachita kuwafunsa kuti kuwayitana ku meeting kuti azikuoneka kuti mwandizolowera ndiye ndikufuna 2 weeks from now ndikhala ndi new cabinet, ndiye muzindilankhula bwinotu, muzindiyang'ana bwino, enanu simukuchita bwino ndikuchosani. Taonapo ma president ife mbuyomu okuti akamalankhula kunena kuti I want to address the nation, ziko ndikumanjenjemera, ziko ndikumakhala eager waiting kuti kodi a president alankhula chani, kuimva voice yo yabakiri muluzi kumaziwa kuti amuna azuka, kuimva voice ya bingu wa mutalika kumaziwa kuti oh yes amene idiye, kuimva voice ya Nzimayi Joyce Banda amene anapanga ma wonders within 100 days ndikumaziwa kuti oh akuluakulu tinkachedwa, kuimva voice ya mamuna Peter wa Mutalika Amalawi ndikumakondwera muziko mwawo, ndikumaphika nthalo zija, kuziphika nthalo zija kuchokera 5 koloko mamawa, 10 koloko, 2 koloko, nsima kumangodya mmene angafunire, agalu kumangonenepa. Koma lero ku Malawi kuno pano patu kuti upeze chimanga simaseweratu, kulengeza kuti tiyamba kugawa chimanga mwezi wa Okutobala pakana lero kana September amene uja tigawa chimanga chakungogawa na okhaokha ma ministers kumakasiya ma warehouse mwawo. Pali anthu ena amene amayenera kuti azisankhidwa m'maudindo, ndipo m'maudindo amene ali very sensitive. Ngati anthu musankhe m'madera amene kusankha anthu ali makape, muziwe kuti ziko silimayenda bwino. Mwachisanzo ku polisi kungomusankha IG ofoira, muziwe kuti polisi singayende bwino. Ku ame kungomusankha wamkulu wa ame ofoira, muziwe kuti ziko lanu lili pa mavuto kopsa.
kumasankha anthu okunena kuti akafika pa udindopo ndikumadziwa kuti amene wadi ndi amuna, kusankha wamkulu wa meki chair ofoira, muziwe kuti azikolo limenelo lizakhala ndi masankho ovuta, kusankha wa NRB wokondera amene wakhala nthawi yonseyi osasiya maofficers m'malo osiyanasiyana, mmene wangomva iye kuti pano tikupita mu fezi yosiriza, basi ndikukachita convene ni makape anzace, basi ndikukambirana kuti pano tiye tisiye malo monse maofficers makamaka ku Central Region kumene kuli fezi yomaliza yakalembera. Mungoziwa kuti muli pa mavuto mwapaderadera. Ine ndikufuna ndiyathokoze anthu awa, ndipo akuyenera kuti anthu amene azilandira ulemu Amalawi kumene muliko, tiyeni tipereke ulemu kwa amene anali wamkulu wakale wa ame Malawi munomo, wamkulu wa ame wakale amene wasinthana ndi awa amene iyi tiyeni ati mpase ulemu wace, komanso achifundo kachali akuyenera kuti alandire ulemu wawo, chifukwa nthawi imene anthu akupanga zionesero kunali wamkulu wa ame amene anali above everything, ankaperekeza anthu ndikumakapanga mademo atalankhula ndi president, ndikumadziwa kuti muzikomo muli wamkulu wa ame. Koma izizi tili nazo zizakunchinjizi ati akuteteza mtundu wawo ndiye sangapange zimenezozo. Akakhala apolisi ndiye manyaka kutero kwaja akumavala zigoba aja, musadabwe kuti akumavala zigoba akuvala chifukwa chani. Amene ajawo akumavala zigoba aja ndi apolisi antakataka, amene ajawo ndi recruitment ya 2022 2024 recruitment, ndi chifukwa chake akukwanisa kumaponya tiye gasi. Ndi mmene tuziliritu izizi ndi nkhani zimene akuimba apolisi omwewo ndikumatiuza kunena kuti fezi kuti nyasa akuimba kongo kubomako okonda ziko lawo, chifukwa ukazangoyamba uchisiru womakondera munthu chifukwa chokuti ndi wochokera kudera lako, uziwe kuti iweyo wathera pompo. Munthu usuyenera kumamvotera munthu chifukwa chokuti ndi wakwanu, ukuyenera umuvotere munthu chifukwa munthuyo ali able to manage the affairs of the country. Vuto lili kuno ku Malawi ndi limene lili lomavotera munthu chifukwa kuti ndi wakwathu. Kanga kanaolera pa nsalu, zosatira zake ndi izizi. Anthu ali bize kuti ati abere zisankho zikubwerazi, motero kuti apangana kunena kuti ati kunoko kulilongwe kusadzapangikeso mademo, ati target yawo ndiyonena kuti akufuna alembese 1.5 million to 2 million people. Akawalembesa ameneyo iwo ali home and dry, ndipo akupitiriza kuti alamule ziko linolo. Ndi chifukwa chake agwirizana kuti akuti kunoko kulilongwe Amalawi mufune musafune, kulilongwe sikuzapangika mademo. Ichi ndiye muchiziwe, kulilongwe sikuzapangika mademo. Ati anali ndi meeting yawo zana kumene amakambirana zofoirazo zokuti muziko munomo muli anthu akunja amene ali asogolera amaiko osiyanasiyana amene akuona zonyasa ngati zimenezo. Alibe nazo ntchito zokuti boma ilili ndi la democracy, iyo alibe nazo ntchito. Agwirizana kuti ati mademo asadzachitike, ndipo achita disturb anthu ndikalemberayi ngati anthu akufuna zikapanga mademo kuzomba, kunzuzu, ku Blantyre. Koma kunoko kuno kusachitike mademo, kulilongwe kusadzachitike mademo. Ndi zimene akambirana. Koditu mukamakhala magulu mundu kumaona ngati IMCP ena akukondwa, mukungonamizana atu. Anthu ambiri sakukondwa nanu malinga ndi zimene mukuchitika, nkhaza zimene mukupangira Amalawi. Ena ambiri ochuluka ali against their own party, their own leadership. Ndi amene amatulusa
information ndikumatiuza ifeyo kumanena kuti ifeyo sitikukondwa ndi ulamuliro umenewo tikungopangira kuti tili momo. Motero kuti Amalawi mukuyenera muziwe izi. Cabinet meeting imene inaliko dzana inalionena kuti ati apanga diru ndi boma la Kenya. Kuteroko kumeneko anakasayinirako kumeneko kamwana kathuka nyumba ndi uyu amachedwa Ponda Madeya komanso wamkulu amene wasankhidwa kumene anapita kuja kumachedwa ku Kenya kukasayinira diru ya mafuta ndi Shell Company, ndipo akuti kunoko posachedwa pompano atenga biru kupita nayo ku parliament yomwe yayitanizana kuti apasane ndalama za Christmas. Apereka biru kumeneko yonena kuti ma filling station wonse muno Malawi athamangisidwe, BT Puma, Toto, Best Oil, Petroda, ma filling station wonse akufuna abwerese company ya nyuwani yochedwa Shell. Ndipo company imene izipereka mafuta kuno ku Malawi ndipo azitenga 160 days asana ibwezere zinthu, ndipo zinthu zimene ziti zizipita ku Kenyako si ndalama ayi, azitumiza ati mteza, chana, sunflower ndi zina in exchange for mafuta. Motero kuti puli plani kumene kokokhaya akufuna akudana ndi wamkulu wa mera sitikudziwa, koma mera akuichita dissolve. Motero kuti biru ipita posachedwa apa ku parliament, minister wa finance asanachite table, asanachite present mid-year budget review. Motero kuti kwakonzedwa ndalama za phamwamwa akusakasaka ma MP okuti asapote bili imeneyi kuzera ku committee ya natural resources. Paja ku parliament musayiwaliretu abale anga kuli ma MP ya mitundu iwiri, kuli ma MP opepera ndiye kuli ma MP ochenjera. Ma MP ena okuti chiyambireni parliament 2020 kuzafika lero 2019 kuzafika lero sanaperekepo olomoni mpaliament mo amangokhaliramo ma allowance ndi ndalama zokuba, ndiye akonza 5 million aliyense kuti ampase 5 million aliyense kuti alandire, ndicho linga kuti biru imene ichite pasi. Koma ziwani kuti biru imene ndikadiru ka mwana wathu, paja mwana wathu ndi amene ali ngati prime minister, nduyo amene akutchedwa kuti Ponda Madeya, ndi amene akulamula tukopsa. Etu ndi mafilimu amene akonza aboma ndi amenewo, ati ndiye kunali kumwamowa, ati kunali kuvina ku State House kusangalala, paja mmaziwa anthu amangoyimba mmanja zina zili zonse kumangoti yes zikhaledi choncho. Motero kuti anamizana aona kuti ati ndalama sakuba zokwanira, ati kuli makatero, kunamizira kuti kuli makatero amene akulepheresa kuti mafuta azibwera kuno ku Malawi, ndeta panga deal ndi Shell Company ya ku Kenya imene izitipasa mafuta, koma ife tizipasa mteza, tizipasa sunflower, tizipasa chana kupereka ku Kenyako iwo azitipasa mafuta. Choncho mukaona ma filling station ena wakuchoka muno Malawi ndi deal ya chakwera kamwana kathu Ponda Madeya ndiyena mukaimva ija imachedwa mera itathesedwa, muziwe kuti akufuna kuti asasokonezedwe, asalesedwe, komano kuzera ku parliament akukapereka bili imeneyi posachedwa pompano mwinaso wiki ikubwerayi, muziwe zimenezo. Motero kuti ati wina anafusa kuti ndiye ma filling station watitani nawo, akuti boma lizapanga lendi ma filling station, kuzapanga lendi ma filling station ose aja koma ali a Shell Company ya ku Kenya. Malawi ndi ziko lophweka kwambiri. Malawi ndi ziko limene simungathe kulimvesa zochita zache.
ku Malawi kuno chimene chasalapo ndi kuba basi. Koma ine ndimaona usiku utawaleza ukuyenda ukuyang'ana ku kampani ina yache yotchedwa FUMU, Farmers Union of Malawi, kumene kuyimandiuza kuti audit chinthu chimati chikayaka utawalezawo manena kuti audit kodi inu aku Farmers Union of Malawi mmakhala ndi audit? Tatitulusieni audit yanu yochokera 2020 kuzafika pano. Chifukwa ndikumata kuona utawaleza ukaenda ukumanya kuti audit 35 houses kuchiteze 35 houses, ana kumaimba nyimbo kuchiteze 35 houses. Ati pali wina waje akumachita control kumene ku remote control kuje niko kufumuko tatulusani audit anthu aione muone kuti anthu aziwe kuti kodi kumene ku ndalama zikuyenda bwanji kumene koko ku Farmers Union of Malawi mwafasa kuti kwambiri nanga ku MRA tamvaso kuti wina wankulu waboma mzimayi wina wankulu watulusa magalimoto kumene ku pa duty free awiri ija imatchedwa kuti Hilux komanso TX. Koma ku Malawi Bon Kalinda the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TM Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.